Palasi oqallisaaqisoq Markus E. Olsen palasitut novembarip naanerani suliunnaavissaaq, tungaanullu aamma sulissanngitsoq aalajangiunneqarpoq. Isumaqatigiissuteqartigivagut Makkorsi taassumalu kattuffia. Novembarip naanerani Makkorsi soraassasoq, tassa isumaqatiginnikut taanna pivoq. Nunatsinni biilinik misissuinermut malittarisassaliortoqarnissaanut tunngasumik aallakaatitap naalernerani takusaqarumaarluta sapaatip akunnerata naanerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Palasi piffissami kingullermi oqaluuserineqaqisoq Markus E. Olsen pillugu suliaq ippassaq naammassineqarpoq. Palasitut novembarip naanerani suliunnaassasoq tungaanullu aamma sulissanngitsoq Nuummi biskoppeqarfik Markus E. Olsenilu isumaqatigiissuteqarput. Qinnuk nammineq ilusiliguk atorneqarsinnaasoq. Markus E. Olsen novembarip naanerani palasitut soraassasoq tungaanullu aamma sulissanngitsoq inuttaa peqatigiiffialu Danmarkimi palasit peqatigiiffiat isumaqatigiissuteqarfigineqartut Nuummi biskoppip allaffeqarfiani pisortaq uppernarsaavoq. Isumaqatigiissuteqartigivagut Makkorsi taassumalu kattuffia. Novembarip naanerani Makkorsi soraassasoq, tassa isumaqatiginnikut taanna pivoq. Taavalu novembarip naanissaata tungaanut sulinngeqqillassasoq. Evangeliut Biibilimut ilaanngitsut saqqummersut. Palasitut suliunnaarnerani suna pissutaanersoq illuatungeriit oqaaseqarfiginiarnagu aamma isumaqatigisimapput. Tassa isumaqatigiinnerput malillugu taamatut isikkoqarpoq. Taavalu aamma isumaqatigiinnikuuvugut tassa taamatut taamaallaat oqaaseqassasugut. Markus E. Olsen inuiattut ullorsiornermi juunip 21-ani Nuummi Hans Egedep oqaluffiani ima naalagiartitsivoq. Tamannalu suliunnaarallartitaanerminut pissutaasoq pisoq tusagassiutini sammineqaleruttormat Markus E. Olsen oqarpoq. Tamannali ilumut pissutaanersoq biskoppeqarfimmiit uppernarsarneqarusunngilaq. Suu, tassa taamatut isumaqatigiinnikuugatta Makkorsilu taassumalu kattuffia taavalu uagut oqaaseqassagutta taava taanna massakkut aatsaat taasara taamatut taamaallaat oqaaseqassasugut. Markus E. Olsenip palasitut suliunnaarsitaanera pillugu oqaaseqartinniaraluarparput, taannali oqaaseqarusunngilaq. Nutaarsiassanut naatsunut saaginnariarta. Arnanut niviarsiaqqanullu 1960-ikkut 1970-ikkullu akornanni spiralilersuinermik suliniut pillugu piffissami tassani landsrådimit ilisimaneqanngitsoq landsrådeqarallarmat ilaasortaq Lars Emil Johansen KNR-imut oqarpoq. Ilaqutariit pillugit pilersaarusiorneq kinguaassiuutitigullu nappaatit taamanikkut landsrådimi politikkikkut oqaluuserineqartuni qitiupput. Spiralilersuisinnaatitaanermulli tunngasut eqqaaneqarneq ajortut landsrådimi ilaasortaasimasoq Lars Emil Johansen oqarpoq. Spiralilersuisoqarsimanerani pisimasut qaqinneqarmata Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata aalassassutigalugulu misigittaatsuliornertut taavaa. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsiviup pisortaa Martha Abelsen Tasiilami qaammatini marlunni allaffeqareerluni Tasiilaq pillugu maanna paasisaqarnerulersimasoq tusagassiuutinut nalunaarummi Kommuneqarfik Sermersooq allappoq. Tasiilamiissimaneranut peqqutaavoq pisortatut aqutsisutut atorfik inuttaqanngitsoq taartaavigiartorsimammagu illoqarfiullu isumaginninnermut suliassaqarfimmi sorpassuartigut ikioruminaatsutut isigineqartup ilisimasaqarfigilernissaa pingaartissimammagu. Maaniinnera assut pissarsiffiusimaqaaq illoqarfimmi unammilligassat qanoq ittuunersut paasisaqarfigilluarsimavakka. Taama Martha Abelsen kommunip nittartagaani issuarneqarpoq. Ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Erik Jensen aamma danskit angallannermut ministeriat Trine Bramsen nunatsinni biilinik misissuisoqartalernissaa pillugu Naalakkersuisunit inuttalerlugu suleqatigiissitamik pilersitsisussanngorput. Tamanna Inatsisartuni illuatungiliuttut Atassut Demokraatillu tunngaviatigut isumaqatigaat. Naleqqamiilli angallannermut oqartussaaffik nunatsinnit tiguneqartariaqarnera isumaqarfigalugu. Makkua biilit misissorneqartalissapput. Isuma toqqammaviatigut tapersersorpara, taama oqaatigisinnaavara. aamma Demokraatiniit taperserpaat. Pissusissamisoorpoq biilit angallataasut inuit akornanni inuillu angallatigisaat ulluinnarni misissortarneqarnissaat inissaminiissoqarpoq taperserlugulu. Tassami maanna angallannermut tunngatillugu Danmarkimit Kalaallit Nunaanniillu naalakkersuisunik inuttalerlugu suleqatigiissitamik pilersitsisoqassasoq danskit angallannermut ministeriat Trine Bramsen nunatsinnilu ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Erik Jensen isumaqatigiipput. Tassami naalakkersuisut nittartakkaminni allapput kingullermik 1999-imili nunatsinni biilinik misissuisoqarsimasoq. Naleqqamiillu biilinik misissuisalernissaq pitinnagu nalilersueqqaarusupput. Ukiut 23 ingerlaneranni biileqassit, inueqassit ajoqusernikuuppat, uma malinneqannginnera ilutigalugu imaluunniit ersiutaaginnanngilaq Danmarkimi inatsisit tulluartut Danmarkimut kisianni nunatsinni immaqa atorfeqarpallaannginnerat. Nunatsinnilumi sumiiffinni assigiinngitsuni biilit pisoqalisimaqisut suli atorneqarneri Atassummit maluginiarneqarpoq. Nalunngittussaavoq qanoq innikkut qanoq biiligut innarlersimatiginersut. Qernertuinnarmik pujorpata soorunami akuersaarneqarsinnaassanngilaq taamani ingerlaartoq assersuutigalugu atorneqarniinnarlutillu. Malittarisassaliortoqalerpallu Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu pissutsit assigiinnginneri eqqumaffigineqartariaqartut Demokraatit isumaqarput. Unalu eqqumaffigeqqunarpoq danskit inatsisaannut assingoqqinnaartumik assingusumilluunniit eqqarsarpallaannginnissarput kisianni uagut nunatsinnut tulluartumik eqqarsarnissarput peqqutigalugu aqquserngit qallunaat nunaannilu aqquserngit nunatsinnilu illoqarfinni mikinerusuni nunaqarfinnilumi aqquserngit pitsaanngitsuugamik taamaattumik biilinut aserorsaataanerujussuullutik. Taamaammat assinngeqqinnaanik inatsiseqarsinnaanngilagut taanna eqqumaffigineqartariaqarpoq isumaqatiginninniartoqalerpat. Naleqqamiillu angallannermut oqartussaaffik nunatsinnit oqartussaaffigineqalertariaqalersoq isumaqarput. Inatsisartuni eqqartoqqamiorput snescooterinut firehjulerinut inatsisit nunatsinni nalimmassarneqartariaqarnerat. Taamaammat piffissanngunngilaq nunatsinni oqartussaavigilernissaa. Nunatsinni Danmarkimilu atorfilittat angallannermi isumannaallisaaneq eqqartorniarlugu qaammatip uumap ingerlanerani naapissapput. Nunatsinni biilinik misissuisalernissaq misissueriaaserlu suna naleqqunnerussanersoq naapinnermi eqqartorneqassasoq Naalakkersuisut nittartakkaminni ilaatigut allapput. Danmarkimi Europamilu aappakaat kuppiat tuniluummat tunillatsissimasullu amerlanerpaartaat tassaammata angutit anguteqatiminnik arlalinnik atoqateqartartut taakkua Danmarkimi akiuussuserneqarnissamut neqeroorfigineqartut DR.dk allappoq. Bavarian Nordicip aappakaat kuppiannut akiuussutissaliaa Imvanex akiuussusersuinermi atorneqarpoq. Akiuussutissallu 10.000-it pisiarineqarnissaat Folketingimit akuersissutigineqartoq peqqissutsimut ministereqarfiup nittartagaani allapput. Statens Serum Institut malillugu aappakaat kuppianut akiuussutissat 2700 pigineqareerput. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinnut aasaq manna tikillattaarput. New Zealandimili umiarsuaq takornariartaat siulleq illoqarfimmut Aucklandimut aatsaat ullumi tallimanngornermi tikippoq. Tamanna illoqarfiup borgmesteriata nuannaarutigeqaa. After two and a half years, getting a cruise ship back in and the 200 million Ukiut pingajuat avillugu ingerlareernerani umiarsuup takornariartaatip tikinnera aamma takornariaqarnermut inuussutissarsiutip Aucklandimut 934 millionit koruuninik aamma suliffinnik 3000-inik naleqartup tikilluaqqoqqissinnaalernera torrassuuvoq. Naak takornariat timmisartukkut angalasut maajimili tikissinnaalereeraluartut umiarsuarlutik takornarianut killilersuutit aatsaat sapaatip akunneri marluk matuma siorna atorunnaarsinneqarput. Tassuugu Qanorooq naanialissavarput. Angutit isikkamik arsarlutik Ilulissani pissartanngorniunneranni Nuummeersut IT-79 Ilulissarmiunut N-48-mut semifinalerlutik unammisut KNR2-kkut maanna aallakaatinneqartut isiginnaarneqarsinnaapput, unnuk atorluarisiuk.